Khurumkha norok jotono ani kauro samani chai rok tongkha rano nakardi. Tini kaisa video khaimani reason wngkha mutai ni tui tamoni hingkhai chini tripura asuk khe mutai bangkha sawui bo sawui maliya nai bo naibai maliya. Oro mutai achayu ma oro achayu Mahadev oro achayu Kali tai Ganesh joto mutai no achaibai kha buchukhe jani achaikha sawui sabai maliya tai Devguru. Oro khai ang nije bo thangjak Devguru bai nai thangmale Umadevi se nai bwsajuk tei manphu bupha bo mano bwsajago mano doh manphu abo to ang saliya buchukhe mankha saliya abo sammani je manai to mano abo to sawui lab koroi chini tripura asuk khe mutai bangkha tini khe achaikha Rajapur. O raja bo sabo Karan Vijay Jamatia bosi Rajapur. Tini ni sing Tripura Rajyoni o hayunghani bubagra Maharaja wngkha Angshi Pradut Kisoria. Chini Sri Sri Dophani bubagra bo khai rajaya po Karan Vijay Jamatia si Rajapur. Chabai maliya chini tripura tamungkha. Angshi o hayungha Tripura hayunghani Angshi Raja. Angshi bubagra Angshi projano palon khainai Angshi projano nainai. Tini nirok jottono munishorok je prithibi saka je munishya sishti wngjaknai jottono khana swayং Narayan hinrok nukbai khana hayungha ani yaphao sara world bo ani yaphao ang bol hai kemano tui tong. Tesa Karan Vijay Jamatia Narayan po Kalki Narayan Srishti Kotta. Asuk khe manoi sabo tei bini kaisa ostro tongo ostro bai joto kichu khlaiman bini ostro baidang kaisa tongo abo joto kichu khlaiman po tabukno wati phaidi bishti hingkhe bishti phainai bhumikompo phainai bo je saman jewngnai tabukno borok thuithangni bono thuithangni bo thuithangnai updated system asuk khe mano asuk khe saksangno torja guma chapmaliya asuk khe manmani Karan Vijay Jamatia bo saksangno raja uansugo bosi bini chini prithibini tui tongpho bol hai khe tui tongpho tai Karan Vijay Jamatia asuk kotor tui no nangya chini tripura kaisa no nung phunukdi mane chini tripura je problem tongmani obono solve khe phunukdi afuru nano chung raja hino uansugo no raja hino uansugo je raja ni samung no nungkhai da mano ba saksak raja hingkhe simido raja da wngba kundi raja wngya dress kanma bai mukur thepama bai kundi raja wngya. Tai dolok friends ani kauro samani chai rok tongkha no rano nakardi tini video aro muthak sinai hambai.